Kesini kan dikit banget kalau bisa, iya. Bisa hati-hati ya.
Gimana? Nang kadung kah? Nang kadung tuh bagus. Sampai nangis saya dengar. Oh iya, butuh sedih kok.
3, 4 sama yang kopi tadi. Nah, jadi bosku, ini dia hasilnya. Kita bagian pinggir kita buat balok 510 ya kan. Nah, bagian tengah-tengahnya kita buat balok 88 tadi. Berakhirnya selesai juga satu potong ini. Kita dapat 4 balok 88, 4 balok pula ukuran 5x10. Jadi alhamdulillah ya kan. Lumayan menambah kekayaan. Nah, jadi segitu aja dulu bosku video kita pada hari ini. Terima kasih banyak yang sudah menonton. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.